Ve chi la gjenersie di Esaù, ch'al sarès Edom. Esaù al cjol lis sôs feminis framieç des fies di Canaan: Ade, fie di Elon, l'Itit, Olibame, fie di Ane, fi di Zibeon l'Urit, Basemat, fie di Ismael, sûr di Nebaiot. Ade i parturì a Esaù Elifaz, Basemat i parturì Reuel. Olibame i parturì Jeus, Jalam e Core. Chescj a son i fîs che Esaù al à vût te tiere di Canaan. Esaù al cjape sù lis sôs feminis, i siei fîs, lis sôs fiis, dute la sô int, dut il bestiam, minût e grant, insome dute le robe ch'al veve dade dongje te tiere di Canaan, e al partì par une altre tiere, lontan di so fradi Jacop. E di fat a vevin masse robe par podê stâ insieme ducj i doi, e là ch'a jerin no jere vonde teren pal lôr bestiam. E cussì Esaù si sisteme su la mont di Seir. Esaù al sarès Edom. Ve chi la gjenersie di Esaù, pari dai fîs di Edom, su la mont di Seir. Chescj a son i nons dai fîs di Esaù: Elifaz, fi di Ade, femine di Esaù, e Reuel, fi di Basemat, femine di Esaù. Elifaz al à vût Teman, Omar, Zefo, Gatam, Kenaz. Elifaz, fi di Esaù, al cjolè par concubine Timmene, che a parturì Amalec. Chescj a son i fîs di Ade, femine di Esaù. Chescj a son i fîs di Reuel: Naat, Zerac, Same, Mize. Chescj a son i fîs di Basemat, femine di Esaù. Chescj a son i fîs di Olibame, fie di Ane, fi di Zibeon, femine di Esaù. I parturì Jeus, Jalam e Core. Ve chi i sorestants dai fîs di Esaù, fi di Elifaz: il prin fi di Esaù, il sorestant Teman, il sorestant Omar, il sorestant Zefo, il sorestant Kenaz, il sorestant Gatam, il sorestant Amalec. Chescj a son i sorestants di Elifaz te tiere di Edom, a son ducj fîs di Ade. Ve chi i fîs di Reuel, fi di Esaù: il sorestant Naat, il sorestant Zerac, il sorestant Same, il sorestant Mize. Chescj a son i sorestants di Reuel te tiere di Edom. Chescj a son i fîs di Basemat, femine di Esaù. Ve chi i fîs di Olibame, femine di Esaù: il sorestant Jeus, il sorestant Jalam, il sorestant Core. Chescj a son i sorestants di Olibame, fie di Ane, femine di Esaù. Chescj a son i fîs di Esaù e chescj i lôr sorestants. Lui al è Edom. Ve chi i sorestants di Seir l'Urit, ch'a son a stâ te lôr tiere: Lotan, Sobal, Zibeon, Ane, Dison, Ezer, Disan. Chescj a son i sorestants dai Urits, fîs di Seir, te tiere di Edom. Fîs di Lotan a son Ori e Emam, e la sûr di Lotan a je Timnene. Ve chi i fîs di Sobal: Alvan, Manacat, Ebal, Sefo, Onam. Ve chi i fîs di Zibeon: Aie, Ane. Al è chest Ane culì ch'al à cjatadis lis aghis cjaldis tal desert, intant ch'al passonave i mus di so pari Zibeon. Ve chi i fîs di Ane: Dison, Olibame, fie di Ane. Ve chi i fîs di Dison: Emdam, Esban, Itran, Cheran. Ve chi i fîs di Ezer: Bilan, Zavan, Acan. Ve chi i fîs di Disan: Uz e Aran. Ve chi i sorestants dai Urits: il sorestant Lotan, il sorestant Sobal, il sorestant Sibeon, il sorestant Ane, il sorestant Dison, il sorestant Ezer, il sorestant Disan. Chescj a son i sorestants dai Urits, secont la lôr gjernazie te tiere di Seir. Ve chi i rês ch'a regnarin te tiere di Edom, prime ch'a montassin sù i rês dai israelits. In Edom al regnè Bele, fi di Beor, e la sô citât si clamave Dinabe. Cuant ch'al murì Bele, al cjapà la sô place Jobab, fi di Zerac di Bosre. Jobab al murì e al cjapà il so puest Usam, te tiere dai Temanits. Muart Usam, al lè sù Adad, fi di Bedad, ch'al fracà i Madians te plane di Moab, e la sô citât si clamave Avit. Muart Adad, al regnè impen Samle di Masreche. Cuant ch'al murì Samle, al cjapà il timon Saul, il Recobot nâr. Muart Saul, al deventà re Baal-Canan, fi di Acbor. Baal-Canan, fi di Acbor, al murì e tal so puest al montà sù Adar. La sô citât si clamave Paul e al veve cjolte Meetbel, fie di Matred di Me-Zaab. Ve chi i nons dai sorestants di Esaù, secont la lôr gjernazie, lis lôr tieris, i lôr nons: il sorestant Timne, il sorestant Alve, il sorestant Jetet, il sorestant Olibame, il sorestant Ele, il sorestant Pinon, il sorestant Chenan, il sorestant Teman, il sorestant Mibsar, il sorestant Magdiel, il sorestant Iram. Chescj a son i sorestants di Edom, secont la tiere là ch'a jerin a stâ. Al è Esaù, pari dai fîs di Edom.